Minggipin anga matchotna skang indakgipa agana sikenga, da·alo na·simang uia chingni government, ia MDA government, NPP led government-ni an·chingni me·chikma dolrangna, an·chingni chadamberangna chinga dingtang dingtang chinga program aro policy-rangko chinga taria. Example-na, da·alo an·chingni chadamberang, na·simang maiba football tournament-ko organize ka·na sikode, maiba music instrument-rangko brena sikode, maiba kal·ani bosturangko brena sikode, maiba social organization program-ko dakna sikode, na·simang registered group-ni through YESS Meghalaya-o na·simang application-ko on·aibo. YESS Meghalaya-o chinga laksaona kingking mamung condition gri an·chingni chadamberangna bosturangko brena, sports tournament-ko ong·atna, music concert-ko ong·atna, social program-ko ong·atna, chinga crore-ni crore tangkarangko chinga youth-rangna sualenga. Re·anggipa bilsio anga crore 5-ko sualaha. Ia bilsi mangmang, 2024-25 ia bilsio, crore 5-oni anga ia bilsi crore 20-ko anga chame. 20 crores-ko. Unigimin komioba 4000 group-rangna chinga tangka paisarangko on·gen. Indiba na·simangan gisik nange apply ka·jaode angade ra·bae dake suale on·ama.